Aduh, tidak cukup ruang. Ya, ini sudah sampai di spot ini di rumahnya. Ini lagi nyantai nih. Nah, ini angler yang satu ini lama nggak ketemu ini. Angler buronan. Angler buronan ini. 1 tahun udah nggak mancing ini. Mau nyoba di ketapang ini. Mau lihat tariannya ikan ketapang katanya ini. Ini angler Anwar nih, Mas Anwar. Nah, yang ini udah gak asing lagi nih, yang narik tangiri itu kemarin itu. Ini Syair Berdarah. Yang satunya perwakilan dari MMS. Mas Cuk, mantap. Ini mantap Mas Cuk. Yang satunya lagi bopok. Ini yang satunya angler, woi. Nah.